telespetadores televizaun GMN, hasoru malu fali ho ha'u Padre Graciano Santos Barros, iha programa Haburas Vida Espirituál. Ohin, ha'u sei lori ba ita-boot sira reflesaun ida ho tema Jesus Oe-matan Moris ninian. Evanjellu domingu oin mai ko'alia kona-ba feto samaritana ida ne'ebé hasoru malu ho Jesus iha oe-matan ida, wainhira nia buka daudaun atu kuru bee. Iha sorumutu ne'e, Jesus husu ba feto samaritana ne'e bee atu hemu. Maibé feto samaritana ne'e hateten ba Jesus, tansá ó ema judeu ida husu fali bee mai ha'u? Ita la hatene katak ha'u ema samaritana? Jesus responde ba nia, se ita koñese don Maromak nian, no koñese sé mak ha'u be husu bee ba ita. Diálogu entre feto samaritana ne'e ho Jesus hahú ho buat baibain. Maibé ikusmai diskusaun sai sériu no hasa'e ba iha nivel espirituál ou fiar ninian. Iha diálogu ne'e Jesus la'ós de'it ko'alia kona-ba preokupasaun loroloron nian, maibé liután ida-ne'e. Jesus hakarak hato'o pontu prinsipál fiar ninian. Primeiru, introdús nia an rasik, sé mak nia. No segundu, Jesus hakarak orienta feto samaritana ne'e la'ós buka de'it sasán mundu nian, maibé buka liuliu Na'i Maromak ne'ebé sai fonte ba buat hotu. Iha Novu Testamentu, ita koñese Jesus ho naran oioin. Jesus, Na'i, Mesias, Salvadór, Mestre, Doutór, Paun moris nian husi lalehan, Bibi-atan di'ak ou Bom Pastór. No ohin ita rona nia identifika nia an ho naran foun ida, Água Viva ou bee ne'ebé fó moris. Jesus nia enkontru ho feto samaritana ne'e aprezenta an nu'udar água viva, bee moris, bee moris ne'ebé fó moris ba ema. Nia fonte ba moris, fonte ba vida, ba moris ne'e rasik. Lori ita ba reflete kona-ba mistériu Jesus nia terus, mate no moris hi'as. Mistériu Páskua. Jesus nia raan ne'ebé fakar iha krús ba umanidade, hodi fase ita ninia salan sira. Bee moris refere ba Jesus rasik, ba Jesus ninia raan ne'ebé mak fó ba mundu, fó ba umanidade tomak, atu umanidade bele hetan moris, hetan salvasaun. Maluk telespetadores sira, Evanjellu domingu oin mai mós fó hanoin ita atu ita fó prioridade ba Na'i Maromak ne'ebé sai hanesan fonte ba ita ninia moris rasik. Ita ema preokupa ho buat oioin iha ita ninia moris. Preokupa ho servisu. Preokupa ho oinsá bele hetan ai-han. Preokupa ho hatais no horik-fatin di'ak. Ita buka doutór no ai-moruk wainhira ita moras. Ita buka matenek hodi gasta tempu barak hodi frekuenta eskola. No buka estuda atu bele aumenta ita ninia koñesimentu. Hirak ne'e hotu ita halo ho finalidade ida atu hadi'a di'ak liután ita ninia moris. Lori ita ba hetan felisidade. Maibé ida-ne'e de'it la to'o. Hanesan liafuan Jesus nian iha Evanjellu São João iha domingu oin mai. Ema ne'ebé hemu ou buka de'it bee mundu nian sei hamrook ba beibeik. Maibé ema ne'ebé simu bee husi Jesus sei la hamrook tan. Simu bee husi Jesus ne'e ninia sentidu saida? Bee ne'e sentidu grasa, kbiit Maromak ninian. Hanesan ema fiar-na'in, buat hotu ne'ebé ita halo iha folin wainhira ita konsiente katak buat hotu mai husi Na'i Maromak. Ita tenke tau Na'i Maromak aas liu. Na'i Maromak tenke sai sentru, sai fonte ba buat hotu. Wainhira ita la halo hanesan ne'e, ita monu ba idolatria, halo fali buat mundu nian sai fali sentru ba ita ninia moris. Iha Evanjellu São João ne'ebé ita rona iha domingu oin mai, aprezenta mós mai ita feto samaritana ne'ebé la fiar Na'i Maromak, tuir beiala sira ninian hanoin, beiala sira ninia fiar. Jesus nia enkontru ho feto ne'e lori fila fali feto ne'e ba fiar iha Maromak loloos. Jesus lori orientasaun, lori orizonte foun kona-ba relasaun feto ne'e ho Na'i Maromak, ho Jesus. Ita iha hela tempu Kuarezma. Tempu Kuarezma, tempu preparasaun ba selebra loron boot festa Páskua. Tempu ida-ne'e mós tempu atu hametin ita ninia fiar, hametin ita-nia relasaun ho Na'i Maromak ne'ebé dala barak kotu, i dala barak sein aat tanba ita ninia hahalok sira. Santa Kreda fó mai ita oportunidade oioin atu hasoru malu ho Na'i Maromak, hodi hametin ita-nia fiar ho Nia. Iha atividade oioin ne'ebé Uma Kreda oferese mai ita ida-idak iha tempu Kuarezma ninia laran, atu ita bele hola parte hodi hametin ita-nia fiar. Ha'u temi de'it atividade balu hodi fó hanoin fali ita. Misa diária no misa dominikál, via sacra, retiru espirituál, orasaun pesoál no komunitária, orasaun tersu, peregrinasaun ba fatin santu sira, partilla Na'i Maromak nia liafuan ba malu no seluk-seluk tan. Kada atividade espirituál lori mai ita oportunidade di'ak atu hasoru malu ho Na'i Maromak, hasoru malu ho Jesus, hodi muda ita-nia moris. Kada atividade espirituál ne'ebé ita halo lori mai ita grasa hodi muda ita ninia moris, hametin ita ninia fiar. Será que ita uza didi'ak oportunidade hirak-ne'e hodi transforma, hodi muda no hametin ita-nia fiar ho Na'i Maromak? Evanjellu domingu oin mai inspira ita nafatin atu ita halo karidade ba ita-nia maluk sira, liuliu ba ema sira ne'ebé mukit liu no la'o rai. Jesus husu ba feto samaritana bee wainhira nia hamrook. Iha Jesus barbarak ne'ebé mak ita hasoru iha ita-nia moris loroloron, liuliu sira ne'ebé mak mukit no sira ki'ik sira. Pasajen Evanjellu domingu oin mai fó hanoin ita iha tempu Kuarezma ne'e atu ita labele karak fahe buat ne'ebé mak ita iha ba ita ninia maluk sira. Tempu Kuarezma, tempu atu halo karidade hodi tulun ema seluk, tulun malu. Tulun ema seluk ne'ebé mak ita hasoru, hodi partilla ho sira buat ne'ebé mak ita iha. Jesus ne'ebé mak ita simu iha Eukaristia Santa, iha Santa Misa, iha Óstia Santa, fó hanoin mai ita nafatin kona-ba oinsá ita bele partilla ita ninia moris. Jesus ne'ebé mak mate iha krús, partilla nia moris mai ita, halo ita mós atu ikus mai bele banati tuir nia, fahe ita-ninia moris ba ita-ninia maun-alin sira. Fó hanoin mai ita kona-ba oinsá ita bele halo sakrifísiu, fó vida, fó tempu ba ema seluk, fahe ideia, fahe buat ne'ebé mak ita iha, inklui ai-han, hatais, materiál sira ne'ebé mak ita iha ba ita-ninia maluk sira. Ida-ne'e mak hanaran asaun de karidade. Tempu Kuarezma, tempu atu hametin ita-ninia fiar, halo orasaun, halo karidade. Hein katak ita prepara an di'ak ba festa Páskua ne'ebé mak atu mai daudaun.